الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganay ron na giya i paganay a alongan a Salasa sii sa giyangkai a olan-olan a Ramadan. Nago giya i paganay a gawii tano sangkai a olan-olan a Ramadan. Mana pagampaganay a kaptimposi tano sii sa giyangkai a olan-olan a Ramadan a kapapantagan sii rktano. Sii sa giyangkai a miyaipos a kiyasagad rktano o Ramadan, na miyandingandingan tano, nago maiinam tano a kapakasambayang tano sii ko manga masgit. Na da tano magaga o ba tano makasambayang sii ko manga masgit. Sabap sii sa giyangkoto a miyamangitalember rktano a manga awid a akal, ba ta di labaw ron sii sa giyangkai a paniyakit a mipapayapat sii sa giyangkai a koliling a doniya. Na giyanan i sabap a giyangkai a kinisampay tano sangkai a olan-olan a Ramadan a mipkowat tano so manga sambayang tano, so manga tarawih tano sii ko manga masjid, manga masgit, manga walay o Allah. Na pakigdam tano sii ko Allah, odi na pakiilay tano ko Allah a giyangkoto a panagontaman tano sii ko simba tano sii ko Allah, nago giyangkoto a panamar tano sii ko, aya maana niyan na di tano kikowatan sii ko manga ikasosoat o Allahu Ta'ala. Giyangkai a kinisampay tano sangkai a olan-olan a Ramadan, na limo rktano aya o Allah. Sa aya maana niyan na aya kaptharoa tano ron sa limo rktano aya o Allah, na mipmoli tano aya sii ko miyaipos a Ramadan, a da tano ron makapanagontaman, miyatarongko tano sii ko manga walay tano, so sabaad na di mapiya a kinikowat iyan ko manga simba niyan sii ko Allah. Na giyanan i sabap a giyangkai a kapapantagan rktano a olan-olan na mamoli tano, nago manamar tano sa andamanaya i, aya maana niyan na maipos rktano a giyangkai a olan-olan a Ramadan, na aya maana niyan na maipos rktano a miyasoat rktano so Allah, nago mala a minipondo tano ron a manga amal sii sa giyangkai a kiyapanisgd iyan rktano. Giya so ptharoon o manga loks tano a tig iran a adn a tgona da a paar. Aya maana niyan na giyangkai a miyaipos a Ramadan, na adn a manga pagari tano a da siran sampay na sa giyangkoto a olan-olan. Na ogaid na sktano pman na minisampay tano sa giyangkoto a olan-olan, na da tano magaga o ba tano mitindg so manga sambayang tano sii ko manga masgit. Ka aya miyakarn rktano na giyangkai a mintatalember rktano a manga awid a akal. Giyangkai a minisogat rktano a pitibarangan a awid a akal, na giyoto i miyakabalamban sii rktano. Na giyanan i kapakappanalamat tano ko Allah sii sa giyangkai a gawii tano imanto a minimbaratmowa tano a giyangkai a olan-olan a Ramadan, na ppangnin tano sii ko Allah a tawpikan tano niyan, nago ttrangn iyan so manga poso tano sii ko di tano kikowatn ko manga simba sii rkaniyan, nago giyangkoto a manga ikasosoat iyan. Sii ko miyaipos a alongan a Salasa, na miyandagiday tano a giyangkoto a sabaad ko manga kalbihan, odi na kapakalalabi a giyangkai a olan-olan a Ramadan. Aya maana niyan na miyagdam tano a giyangkoto a, miyaosay tano a giyangkoto a osayan ko kapakalelebi a giyangkaya olan-olan a Ramadan. Sii sa giyangkaya gawii, na aya mapipikir tano a pegosayin tano, a mbaloyin tano a alang tano sii sa giyangkaya gawii tano imanto na so makapantag sii ko kalebihan odi na kapakalelebi o kapamowasa. Sii sa giyangkaya miyaipos, na aya piyagosay tano na so kapakalelebi o Ramadan. Na imanto na aya pman a pegosayin tano na so kapakalelebi o kapamowasa. Mbida oto o. Aya oto a piyagosay tano ko miyaona, na so kapakalelebi a giyangkoto a olan-olan a Ramadan. Na imanto, na aya pegosayin tano na so kapakalelebi o kapamowasa. Giyangkaya pegosayin tano a kapakalelebi o kapamowasa, na malagid saya so kapamowasa sii ko Ramadan, ago so kapamowasa sii ko salakaw sii ko Ramadan. Aya maana niyan na manga pangoyat tano aya sii ko manga ginawa tano, sa oba tano milayam ko manga ginawa tano a giyangkaya kapamowasa sii ko aya maana niyan na Ramadan, ago so kapamowasa sa manga sunnah sii ko kena o ba Ramadan. Giyangkaya kapamowasa sii ko Ramadan, na kena a ba sii bo inipaliyogat sa giyangkaya pagtaw. Ka minipaliyogat a pen aya sii ko miyaona a pagtaw. Aya maana niyan na sii ko miyaonaan tano a pagtaw, na minipaliyogat kiran pen so kapamowasa, sa lagid den a giyangkaya kinipaliyogatan rektano ron o Allah sii sa giyangkaya masa tano. Aya katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan mambo a, "Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, kama kutiba alal ladhina min qablikum." Da imanto, aya a piyaliyogatan o Allah sii ko kapamowasa na so miyamaratiyaya. Na tiyawag tano o Allah, "Ya ayyuhalladhina amanu," hay miyamaratiyaya. Da imanto, hay so siran oto a miyamaratiyaya. Limo rektano aya o Allah a giyangkaya, aya maana niyan na kinisenggi rektano o Allah sa giyangkaya kapamowasa sii ko Ramadan. Aya sabap na kagiya giyangkaya Ramadan, giyangkaya kapamowasa sii ko Ramadan, na pepakalalas aya sii ko langon o manga dosa. Tiyawag tano o Allah, "Ya ayyuhalladhina amanu," hay so siran oto a miyamaratiyaya, "kutiba alaykumus siyam," na inipaliyogat rekano so aya maana niyan na kapamowasa. Ilay niyo man ka aya pimbasa o Allah na kutiba. Giyangkaya kutiba na aya pakaasal iyan na kataba. Giyangkaya kataba na aya maana niyan na misorat, odi na inisorat iyan. Aya maana na giyangkaya kinipaliyogatan rektano o Allah sii sa giyangkaya kapamowasa, na miyakasaibarat sa aya maana niyan na lagid o sogoan odi na pandoan a poon sii ko Allah a inisorat iyan. Aya maana niyan na inipakawit iyan sii sa giyangkaya pagtaw, a isampay sangkaya pagtaw, a aya maana niyan na kutiba alaykumus siyam, paliyogat rekano so aya maana niyan na kapamowasa. Igira a giyangkoto a dato na sogoon iyan so pagtaw niyan, na igira a aya kiyapakaokit a giyangkoto a sogoan o dato, na miyakanggolalan sa kasorat, na lagid o mapened a giyangkoto a kiyapakatalingoma o aya maana niyan na sogoan ko kinisampay niyan on sii sa giyangkoto a aya maana niyan na sogoan iyan on. Ilay niyo man oto, giyoto i sabap a so Allah na aya pimbasa niyan na kutiba. Lagid o aya maana niyan na makanggogolalan sa aya maana niyan na pisoratan tano o Allah, a piyakisabotan rektano o Allah a paliyogat rektano so aya maana niyan na kapamowasa. Kutiba alaykumus siyam. Inipaliyogat iyan rekano so aya maana niyan na kapamowasa. Hay miyamaratiyaya, kutiba alaykumus siyam, na inipaliyogat rekano so kapamowasa. Kama kutiba alal ladhina min qablikum. Sa lagid den o kinipaliyogat on ko siran oto a miyaonaan iyo. Antonaa i sabap? Antonaa i hikmah? Antonaa i ongangen sa kinipaliyogatn rktano ko aya maana niyan na kapamowasa sii ko Ramadan. Kapamowasa. Ba aya sabap na asar ka makaparoli tano sa balas. Aya maana niyan na khakowa tano so balas o aya maana niyan na kapamowasa. Di. Adn a mala a hikmah o Allah, odi na ongangn o Allah sii ko aya maana niyan na kinipaliyogat niyan rktano sii ko aya maana niyan na kapamowasai sii ko Ramadan. Antonaa i sabap oto? Antonaa i ongangn roo o Allah? La'allakum tattaqun. Ka an kano, o ba kalokalo na an kano makapananggila. Aya maana bs na giyangkaya kapamowasa na pkasogo rktano ko kapananggila. Aya maana niyan na kisogo iyan rktano a giyangkoto a kapananggila sa manga dosa. Kapananggilai sii ko manga lalangan o Allah. Ka anda dn i maadn rktano a giyangkanan a kapananggila na miyaawat rktano so aya maana niyan na dosa. Ilay niyo man anan. Na giyangkaya kinisogo rktano ko kapamowasa, na giyangkaya papadalmn on o Allah a ongangn, na mataan a giya na magagdam tano ai. Magagdam tano aya sii ko manga ginawa tano a giyangkoto a kapphananggila tano sii ko aya maana niyan na manga dosa. Antonaa i karina? Igira di tano di mamowasa, na langon dn a pnanggilaan tano. Aya maana niyan na igira na adn a khapikir tano a pnggalbkn tano a dosa, na kapphananggilaan tano. Aya sabap na kagiya pkhapikir tano a sktano na di tano mamowasa. Ilay niyo man oto ka piyor a giyangkoto a ongangn o Allah sii ko kinipaliyogat rktano ko aya maana niyan na kapamowasa. Ikadowa, na khapakay man a sopakn tano so Allah a aya maana niyan na da a ba rktano matao. Na antonaa i sabap a di tano ron kakhasopaka? Na aya sabap na kagiya pkhapikir tano so aya maana niyan na powasa. Pkhapikir tano, odi na ipkhawan tano o ba dn di matarima a giyangkaya manga powasa tano. Giyoto i sabap a aya maana niyan na di tano di kapakapananggila sa dosa. Kapphananggilaan ka so kapamaganta. Kapphananggilaan ka so aya maana niyan na kapanoroyan. Kapphananggilaan ka so kapamaninta. Kapphananggilaan ka so kapamankaw. Kapphananggilaan ka so aya maana niyan na pitibarangan san a marata a galbk. Aya sabap a kapphananggilai ngka on na pkhapikir ka a aya maana niyan na powasa. Pkhapikir ka a di ka mamowasa. Giyoto i pphakarn ka sii sa giyangkoto a kakhasogoka ngka sii sa giyangkoto a antonaa ini ba na manga dosa, manga lalangan o Allahu Ta'ala. Sii ko pakaasal, sii ko miyaona, sii ko gowani, na so kapamowasa na di ka di makapamili sa giyangkaya dowa. Aya maana niyan na gowani ko da pn mamansokh, da pn makansil so kokoman iyan, na sii ko miyaona, na aya kapamowasa na pmili ka sa giyangkaya dowa. O di ka ppowasa, na aya maana niyan na mbgay ka sa fidya. Giyanan o, giyanan i pakaasal. Ogaid na aya maana niyan na sii sa giyangkoto a masa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyakansil oto. Miyakansil a giyangkoto, aya maana niyan na kapakasesamili ka, ka aya dn a inipaliyogat o Allahu Ta'ala, na aya maana niyan na pmowasaan tano so Ramadan, na sii sa giyangkoto a kapmowasai tano sii ko Ramadan, na so kababaloy o kabgay sa fidya, na sii bo anan mindod ko aya maana niyan na antonaa ini ba na dodon so sakit a da a inam sa o ba skaniyan makabagr. Ikadowa, na dodon a giyangkoto a kaloks, odi na giyangkoto a aya maana niyan na kiyapagongaloks, odi na minitolod a giyangkoto a aya maana niyan na idad iyan a skaniyan na di skaniyan pakagaga mamowasa. Ilay niyo man, giyanan o. Sii ko pakaasal, na so kapamowasa na kapamili. Aya maana niyan na paganay ron, o ppowasa ka na powasa ka. O di ka powasa, na aya maana niyan na mbgay ka sa fidya. Giyoto. Aya maana niyan na makabgay ka sa fidya, di ka makapmowasa. Ogaid na miyakansil oto a kokoman. Aya maana niyan na aya miyakakansil on, na inisogo o Allah so kapamowasa sa aya maana niyan na paliyogat. Aya maana niyan na paliyogat rktano so kapamowasa. Kna ba tano pkabgay sa aya maana niyan na fidya. So kabgay sa fidya, na aya bo a pphakabgay sa fidya, na so aya maana niyan na paganay ron na so pkhasakit. A giyangkoto a kapkhasakit iyan, na da a inamon sa ba skaniyan makabagr. Aya maana niyan na di dn pd a giyangkoto a manga pd a paniyakit a pkabagr skaniyan bo. Aya a makasosold san na giyangkoto a pkhasakit a aya maana niyan na da a inam sa ba skaniyan aya maana niyan na makabagr. Na ikadowa, na giyangkoto a miyaloks a aya maana niyan na giyangkoto a kiyaloks iyan na di skaniyan pkagaga mamowasa. Sii tano sii sa giyangkoto a aya pakaasal o kapamowasa na kasamili, odi na kapamili. Di ka di makapamili sa giyangkaya dowa. Paganay ron na mbgay ka sa fidya, odi na aya maana niyan na, antonaa ini ba na pmowasa ka. Na giyangkoto a kapmowasa ngka, o makapamowasa ka, na aya maana niyan na di ka pkabgay sa fidya. Na opama ka mbgay ka sa fidya, na aya maana niyan na di ka makapmowasa. Giyanan i pakaasal. Ogaid na giyangkanan a masa na miyakansil oto. Sii sa giyangkoto a masa na miyakansil oto, sa aya kiyakansil iyan, na aya maana niyan na inipaliyogat rktano o Allah so kapamowasa, miyada rktano a giyangkoto a, antonaa ini ba na, miyada rktano a giyangkoto a kapakasasamili. Sa aya bo a pkabgay sa fidya, na giyangkoto a aya maana niyan na paganay ron na pkhasakit, sa giyangkoto a kapkhasakit iyan, na aya maana niyan na da a inam sa ba skaniyan pkabagr. Ikadowa na giyangkoto a miyaloks a di skaniyan pkagaga mamowasa. Na giyanan i pmakabgay sa fidya. Giyangkanan a kabgay sa fidya, na aya a pkibgay o taw a fidya, na oman sa alongan na midiya sa gantang. Aya maana niyan na giyangkoto a isa ka gantang, na aya maana niyan na bagiin ka, na giyoto i pkibgay niyan a fidya sii ko oman sa alongan. Na khapakay mambo a aya a kambgay nga sa fidya na ba ka dn pamagana. Sa aya maana niyan na oman sa alongan na magana ka, sa aya maana niyan na sakataw a miskin. Makapagana ka, na giyoto dn i aya maana niyan na fidya ngka. Giyoto dn i minibgay ngka a fidya. So pman so miyaloks, odi na giyangkoto a kiyaloks iyan na miyamongaw, aya maana niyan na miyada giyangkoto a pamikiran iyan, ka di skaniyan di mamongaw, na da bo on paliyogat. Kna o ba on paliyogat so kapamowasa, na kna o ba on pn paliyogat so kabgay sa fidya, aya sabap na kagiya miyamongaw skaniyan. Giyoto i aya maana niyan a tinodan tano san. Na giyangkaya kinipaliyogat rktano o Allah sangkaya, aya maana niyan na kapamowasa, na giyoto i pitharo o Allah, Allahu Ta'ala, a tig iyan a giyanan i pirmiro rktano. "Wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun." So kapamowasa niyo, a tig o Allah, i lbi rkano a mapiya, opama ka skano na katawan iyo, a tig o Allahu Ta'ala. Giyanan, aya maana niyan na isa a mililbi rktano a giyangkaya kapamowasa, aya pirmiro rktano, na aya maana niyan na giyangkoto a, antonaa ini ba na kapamowasa. Aya rktano mapiya na so kapamowasa. Pitharo o Allahu Ta'ala, sii ko oriyan o kiyaaloya niyan ko manga taw a di sasakoya sii ko mapiya. Manga taw a di magoradorad ko mapiya. Antawaa giyangkoto a manga taw a di magoradorad ko mapiya? Na iniropa siran o Allahu Ta'ala, sa tig mambo o Allah, "Was-sa'imina was-sa'imati wal-hafidhina furujahum wal-hafidhat, wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima." Siran oto so manga taw a manga barapowasa a manga dato, ago manga barapowasa a manga bai, nago manga dato a kikasisiyapn iran so manga piyamalongan iran, ago manga bai a kikasisiyapn iran so aya maana niyan na piyamalongan iran. Wadh-dhakirina Allaha kathira. Nago so manga dato a tatadman iran so Allah sa madakl. Wadh-dhakirat. Nago so manga bai a tatadman iran so Allah. A'adda Allahu lahum maghfirah. Mataan a so Allah na pitigaran iyan siran pitiyaran siran o Allah sa aya maana niyan na rila, wa ajran azima, nago balas a aya maana niyan na mala. Giyanan so aya maana niyan na kapamowasai sii sa giyangkaya, aya maana niyan na olan-olan a Ramadan. So kapamowasa, kapakalalabi a giyangkaya kapamowasa. Miyapanotol sii ko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pd ko hadith o Abi Sa'id Al-Khudri, pd sii ko hadith o Abi Sa'id radhiyallahu ta'ala anhu, a tig iyan mambo, "Ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'adallahu bidhalikal yawmi wajhahu 'anin nari sab'ina kharifa." Pitharo o Allah, pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a da a tig iyan a oripn a mamowasa sa salongan a para sii ko lalan ko Allah, illa ba'adallahu bidhalikal yawmi wajhahu 'anin nar. Inonta na awatan o Allah, isabap o Allah sa giyangkoto a gawii a piyamowasaan iyan a kaawata on o Allah sii ko bontal iyan sii ko naraka, sa aya kawata niyan on na sab'ina kharifa. Aya iplalakaw ron na 70 ragon a aya maana niyan na kawata niyan sii ko aya maana niyan na naraka. Giyanan i pd sii ko kapakalalabi a giyangkaya kapamowasai sii ko Ramadan. Pd pn ko manga kalbihan o kapamowasa na giyangkoto a katharo a tig iyan a annahu wiqayatun lil abdi min adhabillahi yawmal qiyamah. So kon so kapamowasa na giyanan i pakalat, odi na pakarnding sii ko oripn ko siksa o Allah sii sa alongan a qiyamah. Makaoma so manga taw sa alongan a maori na giyangkoto a manga barapowasa na kltan skaniyan, kltan siran ko aya maana niyan na siksa o Allah sii sa alongan a maori. Aya miyapanotol sii ko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig iyan mambo, "Innamas siyamu junnatun yastajinnu bihal abdu minan nar, huwa li wa ana ajzi bihi." Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a giyangkaya hadith na pd aya sii ko hadithul qudsi. A tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a, "Innamas siyamu junnah." So a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so kapamowasa na junnah. Aya pitharo na junnah na rnding, odi na lt. So a tig iyan so kapamowasa na rnding. Yastajinnu bihal abdu minan nar. A miprnding o oripn sii ko naraka. Huwa li wa ana ajzi bihi. A skaniyan a tig o Allah na para rakn. Wa ana ajzi bihi. Na sakn dn a tig o Allahu Ta'ala i mbalas on. Aya maana niyan na so kala i balas o kapamowasai sii ko Ramadan ago so pd a kapamowasa, na aya maana niyan na sogo so Allah i matao sii sa giyangkoto a kala iyan i balas. Giyanan i aya maana niyan na pd a kalbihan a giyangkaya kapamowasa sii ko aya maana niyan na Ramadan ago so salakaw ko Ramadan. Pd pn a kalbihan iyan na annahu tariqun azimun ilal jannah. Giyangkaya kon a kapamowasa na pd aya sii ko lalan a mala sii ko sorga. Pd aya ko mala a lalan sii ko sorga. Miyapanotol, miyaaloy sii ko hadith o Umamah radhiyallahu ta'ala anhu a pitharo iyan. Miyakatalingoma ako a tig iyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pitharo akn a tig iyan mambo o Umamah, "Murni bi amalin yudkhilunil jannah." Pitharo iyan ko Rasulullah a tig iyan a, sogo ako ngka a tig iyan sa galbk a aya maana niyan na kisold ako niyan sii ko sorga. Na antonaa i pitharo o Rasulullah? Tig iyan a, "Alayka bis-sawm, fa innahu la idla lahu." Aya patot rka a tig o Rasulullah na so kapamowasa. Ka mataan a so kapamowasa na da a pkatimbang on, odi na da a ba on pkatingki. Oriyan iyan a tig o Umamah, na komiyasoy ako pman a tig iyan ko Rasulullah, na piyakaisa akn pman. Odi na pipnon akn on a tig iyan a, "Ya Rasulullah, na sogo ako ngka a tig iyan sa galbk a mapakasold ako niyan sii ko sorga." Na aya pitharo pman o Rasulullah na tig iyan a, "Alayka bis-siyam." Aya patot rka na so aya maana niyan na kapamowasa. Giyanan so aya maana niyan na kapakalbi a giyangkaya kapamowasa. Isa a miyapanotol na so kon so Abu Umamah. Isa a miyapanotol na so kon so Abu Umamah na sii sa giyangkoto a oriyan o kiyasong iyan ko Rasulullah, na aya maana niyan na oman dn gawii na sii ko kadondaw na da dn a kailay ngka a bl a pakapoon sii sa giyangkoto a walay niyan. Aya maana niyan na antonaa i ba na giyangkoto a karina, giyangkoto a di kapakapoon a giyangkoto a bl sa giyangkoto a walay niyan, na karina sa oman dn gawii na di skaniyan di mamowasa. Aya maana niyan na sii ko kadondaw. Na giyoto i sabap a so kon so Umamah na sa giyangkoto a kiyasogoon o Rasulullah ko kapamowasa, na da dn a kailay ngka a bl a pakapoon sii ko walay niyan sii ko kadondaw. Aya bo a kapakailay ngka sa bl na igira a adn a miyakatalingoma a bisita. Ilay niyo man oto a giyangkoto a kapakalbi o aya maana niyan na antonaa i ba na kapamowasa. Ikadowa, miyaaloy sii ko hadis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a adn a pintoan sii ko sorga a aya pmbtoron na Babur Rayyan, pintoan a aya ngaran iyan na Rayyan. A giyangkoto a pintoan ko sorga a aya ngaran iyan na Rayyan, na inisnggay oto o Allah a para bo ko manga barapowasa. Aya bo a pakasold on na so manga barapowasa. Da dn a pakasold roo a makaliyoliyo ko aya maana niyan na manga barapowasa. Giyoto i sabap a pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii a miyakanggolalan sii ko Sahl bin Sa'd. A tig iyan man a aya pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna fil jannati baban yuqalu lahu Ar-Rayyan." Mataan a tig iyan a adn a matatago sii ko sorga a pintoan a aya ipmbtoron na Rayyan. Yadkhulu minhu as-sa'imuna yawmal qiyamah. A pakasold on so manga barapowasa sii sa alongan a qiyamah, la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum. A da a pakasold on a sakataw bo a makaliyoliyo kiran. A aya maptharo, odi na aya ptharoon ko manga taw sii sa alongan a maori na, "Ayna as-sa'imun?" Anda so manga barapowasa? La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum. Na da a aya maana niyan na sii sa giyangkoto a masa a katawaga ko manga barapowasa a tharoon kiran a, "Ayna as-sa'imun?" Anda so manga barapowasa? Na mamakatindg so manga barapowasa, na makasold siran sa giyangkoto a pintoan sa da a pakasold on a aya maana niyan na makaliyoliyo kiran. Fa idha dakhalu ughliqa. Na anda dn i kapakasold iran sa giyangkoto a pintoan a pmbtowan sa Rayyan, na kiyalkban a giyangkoto a pintoan, falam yadkhul minhu ahad, sa da dn a ba on pakasold a sakataw bo. Aya bo pakasold on a giyangkoto a manga barapowasa. Giyanan i aya maana niyan na kailangan sii rktano a giyangkaya kapamowasai sii ko Ramadan. Kna ba aya bo a kapamowasa tano na ba pantag sa aya maana niyan na ba tano kowa sa balas. Ka aya dn a mala a ipamowasa tano na aya maana niyan na ikasosoat o Allah. Giyanan na pd anan sii ko ikasosoat o Allah. Pd anan ko aya maana niyan na katatarotop o di tano kapamowasai, katatarotop o di tano kanggalbka ko aya maana niyan na manga sogoan o Allah. Kagiya giyangkaya kapamowasa sii ko Ramadan na pd aya sii ko manga polaos o Islam. Pd aya ko manga polaos o Islam. Na pd pn a kalbihan o aya maana niyan na kapamowasai sii ko Ramadan, na anna as-siyama yashfa'u li sahibihi yawmal qiyamah. So kon so kapamowasa na kasapaat iyan so taw sa alongan a mori. Aya maana niyan na sadn sa barapowasa, na so powasa niyan na makatalingoma sa alongan a mori, na kasapaat iyan a giyangkoto a taw a mipowasa. Aya maana niyan na pakasapaat on, pakaogop on ko aya maana niyan na kapakatalingoma niyan sa alongan a mori. Miyapanotol sa hadith a pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "As-siyam wal Qur'anu yashfa'ani lil 'abdi yawmal qiyamah." So a tig iyan so kapamowasa ago so Qur'an na kasapaat iran so oripn sii sa alongan a mori. Yaqulu as-siyam, aya kon a ptharoon o powasa sii sa alongan a mori na tig iyan a, "Ay Rabb, mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawati bin-nahari fashaffi'ni fihi." Aya maana niyan na tharoon kon o powasa a tig iyan a Kadnan ko, Na giyangkaya oripn ka na miyarn akn skaniyan ko pangnngkn, nago so baya a ginawa niyan ko kadaondaw, na pakisapaatn ka rakn. Na tharoon kon mambo o Qur'an a tig iyan a, "Mana'tuhun nawm bil layli fashaffi'ni fihi." Qala fayushaffa'an. Fayushaffa'an. Aya maana niyan na tharoon kon mambo o Qur'an a tig iyan a, Kadnan akn, a tig iyan, manay na miyarn akn skaniyan ko torog sii ko kagagawii, na pakisapaatn ka rakn skaniyan. Na isogo kon o Allah a makasapaat kiran a dowa. Aya maana niyan na so powasa ago so aya maana niyan na Qur'an. Giyangkaya powasa na makatalingoma so oripn sa alongan a maori, na aya maana niyan na khasapaat iyan so taw. Na lagid anan mambo so Qur'an. Ino tano aya maana niyan na pakapndakla so kapmbatiya ko Qur'an, kagiya na khasapaat tano niyan sa alongan a maori. Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi." Aya maana niyan na batiyaan iyo, a tig o Rasulullah, so Qur'an, ka mataan a so Qur'an na pakatalingoma sa alongan a maori a sapaatn iyan so taw a lalayon on pmbatiya. Sapaatn iyan a giyangkoto a manga taw a manga bolayoka iyan. Aya manga bolayoka o Qur'an na giyangkoto a lalayon on pmbatiya sii ko Qur'an. Pd pn a kapakalbi o kapamowasa na anna as-sa'ima yuwaffa ajrahu bighairi hisab. Mataan a so kon so barapowasa na itoman on so balas rkaniyan sa da dn a itongan iyan. Aya ini maana nan a miyaaloy tano a aya amal a da dn a matao ko itongan o balas iyan na dowa-dowa. Dowa-dowa a amal a da dn a matao ko kadakl, odi na kala o aya maana niyan na balas iyan. So kapamowasa ago so aya maana niyan na kasabar. So kasabar na aya katharo o Allah na tig iyan a, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Mataan a tig o Allah a itoman dn ko manga sasabar so balas kiran sa da dn a itongan iyan. Aya bo a matao ko itongan iyan na so Allahu Ta'ala. Sii mambo ko aya maana niyan na kapamowasa, na aya katharo o Allahu Ta'ala sii sa hadisul qudsi, na tig iyan a, "Fa innahu li." Mataan a so kapamowasa na para rakn, a tig o Allah. "Wa ana ajzi bihi." Na sakn dn, a tig o Allah, i matao sii ko balas iyan. Aya maana niyan na aya bo a matao sii ko balas o kapamowasa na so bo so Allahu Ta'ala. Giyanan i aya maana niyan na kapakalalabi a giyangkaya aya maana niyan na kapamowasa. Miyaaloy sii ko hadis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, miyapanotol o Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu a tig iyan manay, "Kullu amali ibni Adam yudha'af." Langon kon o manga amal o mbawataan o Adam na pipiratakp, ptakatakpn o Allah. "Al-hasanatu ashru amthaliha." So kon so satiman a hasana na ptakatakpn o Allah sa maka-10 takp. "Ila sab'i mi'ati dhi'f." Sa taman sa takpn pn o Allah sa maka-700 takp. Ilay niyo man oto a giyangkoto a kala a balas ko aya maana niyan na manga amal o Allah. Sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan na satiman a salad a misidka ngka, na aya balas a imbalas on o Allah na 700 takp. Aya maana niyan na makasidka ka sii ko Ramadan sa salad na aya minisidka ngka na 700 a pirak. Ilay niyo man oto a giyangkoto a aya maana niyan na kala iyan i balas. Kala i balas a aya maana niyan na antonaa ini ba na minibgay ngka a aya maana niyan na kala a balas a giyangkoto a miyapagamal ka. Na giya aya maana niyan na ropaan iyan. "Kullu amali ibni Adam yudha'af." Oman kon i amal o mbawataan o Adam na pipiratakp. "Al-hasanatu ashru amthaliha." So kon so satiman a hasana na ptakatakpn o Allah sa maka-10, "ila sab'i mi'ati dha'f." Dhi'f. Taman kon sa takpn o Allah sa aya maana niyan na maka-700 takp. Na aya maana niyan na oriyan oto na tharoon o Allahu Ta'ala a tig iyan a illa as-sawm. Aya maana niyan na giyangkoto a ptakatakpn o Allah sa 700 takp na makaliliyo ron so kapamowasa. Inonta bo a tig o Allah so kapamowasa. Aya maana niyan na bilag o Allah so kapamowasa. Fa innahu li. Aya sabap a kiyablagan o Allah ko kapamowasa na kagiya pitharo o Allah a para rakn oto. Wa ana ajzi bihi. Na sakn dn a tig o Allah i mbalas on. Aya maana niyan na so manga amal na tgpn o Allah sa maka 700 takp na makaliliyo ron so kapamowasa. Ino oto pliyo ron o Allah so kapamowasa? Aya maana niyan na karina oto sa mas mala ron i balas o aya maana niyan na kapamowasa. Mas mala ron i balas. Na so balas iyan na aya bo matao ron na so bo so Allahu Ta'ala. Giyoto i aya maana niyan na antonaa i ba na mitotoro a maana a giyangkoto a kililiyo ron o aya maana niyan na kapamowasa. Illa as-sawm. So bo so, inonta bo a tig o Allah so kapamowasa. Fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kagiya mataan a so kapamowasa na para rakn a tig o Allah, na sakn dn a tig o Allah i matao sii ko balas iyan. Yada'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli. Inibagak iyan a tig o Allah so kabaya o ginawa niyan ago so pangnngkn iyan a para rakn a tig o Allahu Ta'ala. Lis-sa'imi farhatan. Misabap roo na so kon so Allah na singgayan iyan so barapowasa sa dowa ka sosonor. Dowa ka sosonor a bagian o barapowasa. Farhatun 'inda fitrihi wa farhatun 'inda liqa'i rabbih. Paganay a kasosonor na kasosonor sii ko doniya. Ikadowa a kasosonor na kasosonor sii sa alongan a maori. Giyangkoto a kasosonor sii ko doniya a kagdam o oripn, na giyoto so kasosonor iyan ko masa a kaptngkas iyan. Amay kaptngkas so taw na mapipiya a ginawa niyan. Masosonor skaniyan sa giyangkoto a kinisampay niyan, o aya maana niyan na itatangkas. Ikadowa a kagdam iyan a tig o Allah a kasosonor na sii sa alongan a maori sa giyangkoto a masa a kipmbaratmowan iyan sii ko Kadnan iyan. Aya maana niyan na sa giyangkoto a masa a kailay niyan ko Kadnan iyan, na tonganay skaniyan a aya maana niyan na kasonor. Tonganay a pkapiya a ginawa niyan sa giyangkoto aya maana niyan na kailay niyan ko Kadnan iyan. Wala khulufu fihi atyabu 'indallahi min rihil misk. Mataan a tig o Allah a giyangkoto a sngaw a giyangkoto a barapowasa na mas mamot sii ko Allah a di giyangkoto a aya maana niyan na baw a kastori. Na ini manoto a giyangkoto a aya maana niyan na kapakalalabi a giyangkaya kapamowasa. A katawan tano a so kapamowasa, igira a kiyadaan sa tago a giyangkaya tiyan, na aya maana niyan na somngaw ka na di khabangowa. Na ini manoto, di khabangowa. Aya sabap na kagiya aya maana niyan na so pangnngkn, na aya maana niyan na gominisa so pangnngkn sii sa giyangkaya tiyan. Na igira barapowasa so taw na di oto khabangowa. Aya maana niyan na di ngka oto khagaga o ba ngka mabaw a giyangkoto a sngaw o pd ka. Na giyangkoto a di ngka khabangowa a sngaw na pkhababayaan oto o Allah. Mas mamot sii ko Allah a di giyangkoto a pinakamamot a ikakamotan sii ko doniya. Ilay niyo man oto. Giyangkanan a kastori, na giyanan kon i da a taman iyan a mamot a di imboro ko taw. Aya maana niyan na ikakamotan sii sa giyangkaya doniya. Giyanan i aya maana niyan na pd sa kalbihan a giyangkaya kapamowasa. Pd pn a kapakalalabi a giyangkaya kapamowasa na so kon so barapowasa na aya timbang iyan na lagid o pd skaniyan ko manga shahid, ago pd skaniyan ko aya maana niyan na manga mimamataan sii ko Allahu Ta'ala. A giyangkanan a barapowasa na makatitimbang kiran sa aya maana niyan na balas sii sa giyangkoto a manga shahid ago giyangkoto a manga mimamataan a manga taw. Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na adn kon a sakataw a mama a miyakatalingoma ko Nabi sallallahu alaihi wasallam a pitharo iyan. Tig iyan a, "Ara'aita in shahidtu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah wa sallaytu as-salawatil khams wa addaytu az-zakata wa sumtu ramadana wa qumtuhu famimman ana?" Qala, "Minas siddiqina wash shuhada." Adn kon a sakataw a mama a miyakatalingoma ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Ya Rasulullah, ay pandapat ka," tig iyan, "opama ka saksian ko a mataan a da a simbaan a bnar a inonta so Allah, nago mataan a ska na sogo o Allah, Wa sallaytu salawatil khams. Nago amay ka pamowasaan akn a tig iyan so lima a wakto. Wa addaytu zakat. Nago itonay akn a tig iyan so zakat. Wa sumtu Ramadan, nago pamowasaan akn a tig iyan so Ramadan. Wa qumtuhu, nago ipamayandg akn a tig iyan man i so aya maana niyan na Ramadan. Famimman ana, na anda ko a tig iyan khapd, anda ko a tig iyan khapd. Na aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan a minas siddiqin was shuhada. Sii ka a tig iyan pd ko manga taw a mimamataan ago giyangkoto a manga taw a manga shahid. Aya maana niyan na so barapowasa na pd skaniyan sii ko manga shahid. Na ilay niyo man, giyangkanan a shahid na aya balas o Allah sa giyangkanan a manga shahid. Indi niyan aya maana niyan na antonaa i ba na mawapat a giyangkoto a manga antonaa i ba na miyangashahid na diritso a pmakasold siran sii ko sorga. Inonta bo a giyangkoto a aya maana niyan na adn a otang iyan. Ino man kailangan na so manga otang tano na pkhabayadan tano. Ka giyangkaya otang na aya maana niyan na apiya pn diritso a pkasold ka ko sorga, na aya maana niyan na poon adn a otang ka na pkaano rka oto, malo rka oto pkadili. Aya maana niyan na kasold ka sii ko sorga. Na giyangkoto a manga barapowasa, na aya maana niyan na aya balas kiran, aya katitingkian iran na makatitingki siran ko aya maana niyan na mimamataan, ago giyangkoto aya maana niyan na manga shahid. Pd pn a katharo o Nabi sa, pd pn a kalbihan a giyangkaya kapamowasa na pkhalalas iyan so manga dosa. Pkhalalas o kapamowasa so aya maana niyan na manga dosa. Giyangkoto a di tano masorog, di tano manggalbk a manga dosa, na pkhalalas rktano o aya maana niyan na kapamowasa i sii sa giyangkaya Ramadan. Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Man sama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Sadn sa taw a pamowasaan iyan so Ramadan, sa aya kapamowasai niyan on na iman, paratiyaya niyan ko Allah, paratiyaya niyan ko Allah, wahtisaban, nago arap iyan ko balas a poon sii ko Allahu Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih, na iprila on a giyangkoto a miyaona a miyandosa niyan. Giyanan i aya maana niyan na kapakalbi giyangkaya kapamowasa i sii ko Ramadan. Giyangkoto a miyaona a miyandosa tano, ibarat na giyangkaya Ramadan imanto, na opama ka pamowasaan tano, na giyangkoto a miyandosa tano ko onaan iyan na iprila rktano oto o Allahu Ta'ala. Pd pn a makanggogonanao ron a giyangkoto a hadith o Rasulullah a tig iyan a, "As-salawatul khams, wal jumu'atu ilal jumu'ah, wa Ramadanu ila Ramadan, mukaffiratun lima baynahunna, idha jtunibal kabair." Aya maana niyan na so kon so pagltan o lima a wakto, ago so pagltan o Jumaat ko isa a Jumaat, ago so pagltan o Ramadan ko isa a Ramadan, na pkhalalas iyan a giyangkoto a di ron manggalbk a dosa ko pagltan iyan, idha ijtunibal kabair, igira man oto a aya maana niyan na piyananggilaan o taw so manga ladosa. Anda i kapananggilai tano ko manga ladosa, na aya maana niyan na so kapamowasai tano ko Ramadan, na khalalas iyan rktano a giyangkoto a aya maana niyan na antonaa i ba na manga dosa tano ko miyaipos. Na antonaa i manga ladosa? Aya manga ladosa na kapanakoto, kapamono, aya maana niyan na kasina, kapamankaw, kaplalalim. Giyanan i aya maana niyan na manga ladosa. Na anda i kapananggilai ngka san, na maoma so Ramadan, na amay ka pmowasaan ka so aya maana niyan na antonaa i ba na Ramadan, na plalasn ka o Allah a giyangkoto a miyaona a miyandosa ngka. Na giyangkanan a manga ladosa, na kna ba san anan mapd. Kagiya so manga ladosa na aya pakalalas ko manga ladosa na so katawbat sii ko Allah. Na giyangkoto a di tano di manggalbk a manga ladosa, na aya a kakhalalasa tano ron na ptawbat tano sii ko Allah. Pmbalingan tano sii ko Allah, ka an rktano aya maana niyan na malalas a giyangkoto a manga dosa tano a manga ala a miyanggolawla tano sii ko di tano kapagintaw sii sa giyangkaya doniya. Giyanan so sabaad ko manga kalbihan odi na kapakalalbi a giyangkaya kapamowasa na panagotamanan tano sii sa giyangkaya aya maana niyan na kinisampay tano sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan, nago panamaran tano. Aya maana niyan na mamakoto tano. Giyangkoto a kabasa ko, Na imanto na inisampay tano ko Ramadan, na di tano di mikowa so manga simba tano, tarawih tano sii ko manga masgit. Sa giyangkaya miyapos na da tano mikowa ko manga masgit. Ka sii tano miyatarong ko manga walay tano. Na imanto, na kiyalkaan rktano so manga masgit, na panamaran tano so manga simba tano ko Allah. Managontaman tano. Oba tano lepasa a giyangkoto a oras tano sa taman sa di tano maosar ko aya maana niyan na ikasosoat o Allahu Ta'ala. Na giyanan i, aya maana niyan na kapnamar tano, lagid o manga tarawih, siyapn tano so manga tarawih tano, kagiya aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na sadn sa taw a, aya maana niyan na sambayang sa, aya maana niyan na tarawih, sambayang a pd iyan so imam, sa taman sa kapakasalam o imam, na aya maana niyan na pd iyan dn so imam, na aya maana na lagid o aya a pisambayangan iyan na so tnatnaw a kagagawii langon, langon iyan pisambayangan so aya maana niyan na kagagawii. Na giyanan, aya a kaparoliyan ka san, na pzambayang ka a pd ka so imam. Aya maana niyan na tarawih, pzambayang ka sa Isha, ptarawih ka, pagonot ka on pn ko aya maana niyan na witir. Na giyangkoto a kapagonot ka on, na matarotop ka oto, na aya balas rka o Allah, na lagid o aya pizambayangan ka na so langon o aya maana niyan na kagagawii. Wa hadha wa sallallahu wa sallam ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.